DIT and Fancy Cat Show. Yeah. Weh mi seh? Oh, so wi fi send di money. And yuh send di million dollar. Alright, alright, wi send. Yeah, yuh know seh yuh a idiot, star. Yuh mek dem connect, star. And yuh fi tell dem seh dem win million US and dem fi send wi di money fi shipping, handling and custom and GTC. Yeah. But a dem call mi. Yeah, yuh know seh yuh nuh learn nothing. A money be already. Di money be a workshop. Yo, yuh haffi go through di old people dem list. Then yuh haffi twang, man. Yo, yuh know seh yuh cyaan be no real scammer. Yuh go stop par wid yuh. Yuh done. Done. But nuh like how yuh know, mek yuh nuh call dem. Yo, a mi yuh waan call? Yeah. A mi wah, a my voice yuh waan dem hear? A my voice yuh waan dem hear? Yo, yuh see, yo, yuh done know seh my voice nuh really appropriate. So, wah dat mean? Yuh nuh ask mi nothing, man. Full stop, fine, man. Oh, sorry, excuse me, Irie, Irie. Yeah, yeah. If you don't mind, we'd just like to take some photographs, you know? Oh. Bob, yeah? Yuh want some fine paparazzi. Paparazzi? Di picture, dem tek picture. Dem tek picture. Oh. Yeah, pose, pose. No. No, bad man thing. No, not, no. No, not that is not bad, you know. No, no, excuse me, not that, no. Oh, oh, oh. I'm sorry, gentlemen, this is a little awkward, but we'd like to take pictures of the Bob Marley statue. Yeah, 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 wi give yuh permission. Okay, lovely. Yeah, mi friend, yuh know. Yeah, di statue yah far from di most a likkle figurine. Yeah, yeah. That's wonderful. You know, if you could just, Yes, gentlemen, if you, you know, if you could kindly extricate yourselves just for a little. Just a little. Oh, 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 alright, yeah. Yeah. What you say? Yeah, wi move. This shot, this man, man. Nah, man, I like extra, man. Yeah, mi have an idea. Mi have an idea too, yuh know. Hello, hello. Yes? If you like the statue? We love it. It's lovely. Yeah, you could put it on your Instagram. Oh, right. Yeah, yeah, yeah. What on Instagram? Yeah, on your Facebook and Twitter. All right. Yes, we're gonna put it on all of them. Yeah, yeah. And like, if you want, like, if you want, yuh know, wi can sell yuh di statue. Whoa! Yeah. Oh my God! Yeah, yeah, wi can sell yuh, yeah. Yeah. Are you serious? Yeah, wi design it. Yeah, wi, yeah. Wi can sell yuh. Yeah. All yuh haffi do is just get a truck. Yeah. So wi can get our friends to dog it out. Yeah, yeah. Dog it out? Yeah, and yuh take it in di van and truck and drive away. Yeah. And when yuh reach foreign, Yeah. yuh send di money. Wow, I love that. No, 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 no. No, yuh haffi give mi di money, yes, sir. No, here, here so, here so. It's cash and deliver. Cash and delivery. All right, fair enough, all right. Cash and deliver. Oh, that's a liver. Yeah, work, yeah, Oh, we're just gonna have a little chat and we'll come back. Yeah, man. Yeah? Speak to the boss, you know? Yeah, take all the time. You look like Vybz Kartel. Oh, thank you. Very nice. Yuh sure wi can really sell it? How yuh mean? Then if di government a sell off everything to China, so wi can sell too. Dem nuh smarter than wi. Yeah, yeah. I wonder how much dem woulda pay wi fi di stadium. Alright, mek wi sell di statue first. Yeah, tell dem how much dat is. Yeah. All yuh haffi do now, yuh gonna give us $5,000. One share. No, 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 no. US. 5,000 US dollar. You prefer euro? No, no, euro. Yeah, tek mi phone. US, 'cause dat nuh worth nothing. This is better. 5,000 euros, that's a good deal. Yeah, yeah. No problem, no problem. Yeah. Yeah. I can't believe this, the Bob Marley statue. Well, boss, you know. Would you like to write a little poster? Yeah. Yeah. Oh, hey, just have a slight problem. You want Ziggy? No, no, just Bob. Just a slight problem. This is our last check leaf, so we're going to have to ask you for a bit of cash to get a cab back to the hotel. Cash? Oh, it's just $2,000, you silly. Well, we fi give yuh cash? Well, yes, just a 2,000 to go back. Yeah, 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 yeah. No, yuh haffi give it, yuh haffi show mi di check first. Yes, of course. Read that check. Here's a check, you know. You got the check right here. Oh, yeah, yuh see how much zero dat, star? Tell dem white people a fool fi we rich now. Rich now, yeah, much money, yeah. It's just 2,000 to the hotel, you know. Hold on now, we a work pon it. Fool, a fool fi we rich, you know. Rich, you know, hold on. Yeah, that change? Could you kindly hurry down? The cab is waiting, you know. Oh, yeah, di taxi reach. All right with you. And just a little extra for some tip for the cabman, you know? Yeah? You've got to look out for Tell him mi give yuh a tip, nuh go down a Rema. No, no, Rema, all right. You won't go Rema. Yeah. No rush. Yeah. No, Rema a good place, yeah? All right. So go Just don't go down. Yeah, this a 2,000 and change. Yeah, yeah. Very much. Yeah, but hold on. No. Yuh nuh give mi di check. All right. I mean, we'll just Got the check right here. Got the check right here, man. Yeah. All right, good deal. Okay, lovely. All right. Give me an extra big smile, all right? Yeah. All right. This will be on Facebook, all right? Twitter. Cheers. Yeah. Rich. Rich. Yeah, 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 that's it, that's it. Wow, wow. Yuh brown dog, star. That means that we rich. No, man. Dem nuh sign di check. All right, thanks for watching. This is IT. And that's the Old Fancy Cat. You wanna see more? Where you go? Where you go? Where you go? No, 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 do that because I realize unu watch di video, yeah, but mi nuh see no much comment. Yes. So unu need fi comment. Yes. And share some more. And subscribe. Tell a friend fi subscribe. Yeah. Yuh see mi? Thanks for watching. IT. Fancy Cat.